Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera untuk kita semuanya. Hari ini masih bersama Bu Cici. Nah, bagaimana kabar anak hebat hari ini? Semoga semuanya selalu dalam keadaan sehat. Nah, hari ini kita mau belajar tentang tema air. Subtema proses terjadinya hujan. Are you ready? Halo teman-teman, sekarang bersama Ciara ya. Hari ini kita mau belajar tentang proses terjadinya hujan. Are you ready? Let's go! Air hujan itu sebenarnya berasal dari air sungai, air laut yang ada di bumi loh. Air sungai berubah menjadi uap air karena terkena panas matahari. Kemudian uap air berkumpul di atas terbawa angin membentuk awan. Dan awan tersebut menjadi besar membentuk awan hitam yang disebut mendung. Mendung tersebut terdiri dari butiran es kecil dan akhirnya terjatuh ke bumi menjadi hujan deh. Hujan itu adalah karunia dari Allah. Oleh karena itu, setiap turun hujan kita berdoa dulu, Allahumma shayyiban nafi'a. Ya Allah, turunkanlah kepada kami hujan yang bermanfaat. Amin. Oke teman-teman, kita lanjutkan menyanyi. Tik-tik bunyi hujan. Let's go. Tik-tik bunyi hujan di atas genting. Airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Tentunya kegiatan kita hari ini seru kan? Alhamdulillah, semoga kegiatan kita bermanfaat. Anak ibu menjadi anak hebat yang selalu sehat, semangat, dan ceria. Oke, ibu akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.